Last time on Rashanique. Mosquito! Alright. So now I go back to Texas. Yuh see mi? Wait, wait, wait. Yeah, we have a personal video man a carry in. Yeah. Alright. Rash, come and big up yuhself. We deh here, we are the Texas crew. We outside. Alright. So one team, ladies. Yeah. Thank you, God. Walk, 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 walk. Yes, honey. Turn, spin around. Yes. Go pon a likkle ends, yuh know what I mean? Go and hold a vibe and titty, baby, titty. Really? Yeah. To pussyclaat. Dem a bite out mi rass right now, cho. I swear. Nico, we so the facial beat, some face look like a Chinese. Nah ask price. Rashka Marsh, she bad. The wife bad, she do face good. Mi teach her good, man. Mi face up. Baby, it is obvious, you know. That I'm in love with you, girl. Heart's been racing, I've been waiting just to see you. Baby, it is obvious, you know, that I'm in love with you, girl. Heart's been racing, I've been waiting just to see you. All I like dem, 'cause Chopper. Yeah. Check him back. Oh my God. On the live. Nah, man, I lie. Yeah, man. Oh dear, man. And see Mama Ava yah, gyal and bad last night. Oh my God. Boy, mi a tell yuh. I did Ava with the good body. Cherry, cherry. Cherry, cherry. Cherry, cherry. And this is pineapple. We're going to the beach, pineapple. With no makeup on. A who dat? Bloodclaat. Bust a rubber band, pop a rubber band. Dash a rubber band. Mi a tell yuh, man. Mi a tell yuh, man. Yuh gyal and yuh gwaan, yuh know? Mi bumboclaat. Last night. And last night, mi enjoy myself. Last night, nice. And last night, I did a night. Last night, mi wet like a dog. For real, he ain't lying. Yes, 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 yes. You on the beach? I like you, you like you, man. I love Oh, beach, what's that? Shepherd. Go to the beach. Yeah, my baby, head to toe. Warm to them. Oh, look at the cute sandals. What? Yes, are your wife that every night? Yeah. Jesus Christ. And mi and her gyal on a way last night. Really? Boy, yuh down deh dance? Oh, yes. Yuh never see it? Mi have yuh pon video. Yuh never know mi have video, yo. For real? Yeah, man. Florida, Tampa, yuh know? Yuh done know. It's a good look. Just start do dem, yeah. I go pon the beach. Hey, hold on. Mi want some jelly fi drink before mi go round there. Yeah. One jelly. Who that, Boober? Boober, you up? That Mister Flosser? Good morning, Boober. Good morning. Good morning. Hello. We don't know buy, we don't know mango nor nothing, we just want two jelly. Take off the blood clot. Water. Jelly. Dem know the spot, man. Caney. So that, mi glad mi never come with you yesterday, no? Hola. Say hello. Good morning from Hawaii. Hola. Bon voyage. I'm done. Good morning from Hawaii. Say hi, Jungle G. Hello. Pretty Georgie. Hi. Morning, man, gonna look like a Julie. Bra. Nah, man, I lie. Yes. Oh, dear. Chin Chin. Nah, man. Chin Chin in the building. Nah, man, free beer, mango and something. Go outside. All right, we want the jelly. See, we reach over where we go. Hello, right? Clark and Eaton vlogger. Hey. Normal pre. Normal pre. Okay, stop playing with that girl. Dem a kinda hard. Yeah. Yeah. Dem a get tough now. Yeah. All right. All right. Great art. Yeah. Pick mi one, Rasta Mark, yuh know things dem. Yuh see mi vex 'cause mi never get no jelly. Country money now. Oh, watch your foot, watch your foot. Coconut run, girl. You know, I wanna put dem so we a make dem coconut run, you know, we nah pay fi it, blood. Yeah, we a pay fi what we a pay. We nah pay fi no mash up coconut. Boy, yo, coconut. Okay. I gotta go down there and get me some fruit. Oh, okay. God, you see, you never get nothing there today. Oh, down there. Yeah. Okay. You want to say, I'm gonna pick it down here. Take up the jelly and carry the man in choppy. No, yes, so we go. Dem a do it. But hold on, look at that. What is it? Come chip chop, yeah, countryman, you know. Now play me, you know, I look like him, you know, you know. Who want more? Jelly. Jelly? Yeah, jelly, yeah. The rest of dem, some of dem tough, tough, yeah. You want the tough one, tough one, yeah. Bumboclaat, tomato. I want this fruit cup. Get the flavor. Fruit cup. Oh. I want pineapple, mango. Jelly. Yeah. Yeah. Weh we a go now? A beach. Weh we nuh go a sea? A fish deh a sea. A beach we a go. Yeah, man, see it deh. Everybody a seh jelly. Everybody a seh jelly. Everybody seh jelly. Jelly. How much dem? Yes. Oh, yeah. Banana. Yeah, when yuh deh a Tampa, yuh know, yah so nuh fi come, yuh know, fi everything, yuh know, see it deh? Everything deh yah. Everything deh. Everything. Naseberry, guava, locust, everything. Hi guys, it's me and Raj. Yeah. Guys, we had an amazing time. It was so fun. Trip's not over yet though. Yeah. We're not done. Yeah. But we'll be home tonight, but we had a really good time. Oshana, big up your damn self. Everybody from Tampa, Platinum, Jaja, Short Boss, everybody, Florida Boss, everybody big up unu damn self. Nina Brown. Nina Brown, big up your damn self. The trip was amazing. The hospitality was amazing. The treat was so good. Everybody, what we seh, one team, one family. Memba mi tell yuh seh when we seh that, that we seh. Big up. That we mean. And big up mi Cherry Berry right yah so. Oh, done know mi girl. Come in here, Cherry. Yes, mi and mi girl. Done know. My boo for life. Yo, a big up One Dan and Livy here. Yes. One Dan and Livy, yeah. Livy, I missed you, girl, but I'm coming back. Don't worry, I'm coming back to Tampa. Don't worry. And big up Watch a Flims too. Watch a Flims, big up your damn self. When I say 10K boss, big up yourself. Real youth. Memba mi told yuh. Big up. Yeah. Stop a spot yah now, yuh know. Pretty hard, yuh know. I eat some food and rup, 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 and rup, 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 and yeah. Yeah, man. Oshana. Blessed, mi lad. Sin, sin, sin. Man, we deh, man. Big chef, big chef inna di ting, yuh know. A gwaan bubble down, yuh see mi? Yeah, man. Respect mi lad, see? Come a Texas too soon. Yeah, man. Yeah, man, I mean, man. Yeah. Willie Place. Yeah, man. Oshana. Oshana. Willie Place. You can borrow my Hennessy. You see my brother, hotel smile when I was at airport. No, no, you touch me. Yuh know mi nuh have no light. Ava have lighter. Mi lighter lost. Mi nuh know weh it deh. Yuh never know it go down? Oh, di rasclaat. Yeah, man, so yuh know we a go eat some food. And when we reach pon di beach, yeah, check it in again, yuh know what I mean? Pon di beach we a go. Big dance. No lie. No lie, we start dance again. Come out already. Yeah, man. Ras Kamar, dem a pull mi out. So guess what? Yeah, man, yuh out, brother. Yuh have di skill. Yeah, mi start give dem again. Yeah, man. Real, man. Yeah, Uncle George pon di dance. Oh, we do it. I wonder how we do it for 7 days straight, yuh know, and work nuh involve, yuh know. Yeah. 'Cause money can't done, yuh know. Swear. You understand? Florida was saying Florida. Sunshine. Sun. Why yuh bust the wood? Wait a minute. Wait a minute. Wait, first of all, you're not gonna speed past that like you didn't just say what you just said. A wrong thing up, yuh know. Yes! We both crave ourselves. One more time. Massive, yuh gone viral and all. Video camera, everywhere. Big up Top Chef Massive, yeah. Everybody. Massive, yuh gone viral and all. Everybody a full up. Yuh see that video viral, yeah. Yeah. Eat three already. Three meat already, yuh know. Three food meat already, yuh know. Yeah. Chopper fuck up two already. No, I want. I Ava nuh get carried. I ain't eat none yet. Yeah, man. Yeah, fish chef, yuh know. Yuh see when I come down at Tampa? Yeah, our link this. Yeah. Dem a go see mi up deh too. All right, all right. Tell di bwoy Jack, watch out, yuh know, watch out. Watch out, yuh know, Jack Palance, 'cause we have a chef coming at yuh, yuh know. Oh, so we can season di fish dem from now, from last month. Yeah, man. Yo, di food. Yo, this, mi never see di kind of fried chicken, di color bad. Yeah, man, see that? And a Oshana came up sitting there with di color, so see the eye, Okay, yeah, yeah. Yeah, man, it bad, man. Oshana, dem like di color. All right, hear mi one now. Mi want rice and peas, ackee and cabbage. All right, let mi give yuh food right now, 'cause food a go low, mi a go cook some rice. Okay. That's why mi just wait everybody kinda get dem thing. Yeah. Yeah. Then chef down yah Tampa too bad, him come a Houston. Rasta man, like this so close. Take a likkle from di black guy, yuh know. All right. And we supply like a cherry and gum. Run her back. Elsha, Elsha, weh deh? I can't. Hey. Done know di thing set, yuh know. A inna di water, man. So I just want them to. What is, baby? You didn't bring the water, did you? Oh, take up, yuh know, and put inna di nice seat, yuh know. Just fi carry things, yuh know, baby. Yo. Weh we a put dem? Yuh want dem, but not inna cold, yuh know. Nick with the bam bam. The water is cold. How did you get in this water? Mi just take time go out, and mi go up, mi just dip. Oh my God, hell no. And then after that, it nuh cold again. Oh my God. Let's go, baby. I'm not prepared for this. Come, baby. Don't worry yourself, baby. Baby, you're cold. Which part? Yuh know your ear wet, right? No. Cherry, come here. No, my hair is fine. My hair is up. She seh she wet. No! No! Oh my God! Move, man! Yes, yes, yes. Yuh wet up now? Sure, a your time, yuh know. Actually, mi nuh wet up yuh phone, yuh know. Take your time, baby. Yuh have to take time. No, yuh have to look. Yuh have to look. And then yuh will get good, good water. Good, good sea floor. Yuh feel it just now? The water salty? What? Yeah. Watch mi, baby. And a Magdalene come, Magdalene come fi dive and swim. Eat cherry. Boy. A Magdalene come fi muggle. We nah joke off. And cut some crosses. Right? Yeah. Chop them up, chop them up. This is nice. Trust me, baby. How long want this? Hey, me and my baby. Yeah. We a beach with that. The sun feel nice, it's soft. It feels so good. Hi. So nice. So what yuh haffi do now, baby, just bend down and just mek water go inna yuh neck and come back up. 'Cause yuh nah go deep. Just go. Yuh can kneel down too, yuh know. Yeah. Yeah. Feels so good. Give mi a chuck off, like, give mi a chuck off, like, baby. Although it shallow, yuh know. We up in shallow sea, yuh know. Oh, for real? We nah go too far. Yeah. Alright, which one dem deh? Dem stand up, yuh know. Oh, yeah, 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 true. Watch mi now, baby. Watch mi. All right. Whoa. Watch mi husband. Oi, oi. Yes. Wicked, wicked. Salty as fuck. Yeah, man. Yuh know how much time, how much years now, yuh know? We nuh go inna real what? Real ocean, real sea, real beach. Yeah. For real. Yeah, I know, yuh know. Yeah. Chuck off pon dem, yuh know. But see when I watch. Nah go far. Yeah, so yuh know it's a clear out. Yeah. Salt. Tell dem seh mi dip, we go over bare nose. Nah. How dem deh? See dem? Oh. See right so? Put di ting deh now. Over dat? Oh, yeah. Over! Let's over! Over! Let's go over! Yeah, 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 yeah. Come on, baby, let's bring it. Yo, that's a good exercise on your legs. Seriously. Give me back, my baby. Yeah. Mi a full some back a dis car up. Oh, God. Aww. When we reach home tonight, I know we are there, I sit down and reminisce about what a wonderful trip we had, you know? True. We had a great time, you guys. We had a wonderful time. Yeah, man, and guess what? I meet some real people. No, for real. Yeah, some real. No, for real. God bless we fi meet some real people. Yeah, for real. That's all we have fi do, babes. We have fi just do good, pray, give God thanks, and just do what we a do. 'Cause it's only been elevation. True, yeah. Only up and up, and everything, every day things just get better and better. Yeah. So we have to really be thankful. You know, God mek we deh right so. You know, me and you on this nice little mini vacation. And God knows, you know, we deserve it 'cause we work hard, you know. We deserve this. Even though we come out of work still. Yeah, we come from a work, a work, we come to. We enjoy we too. Yeah, 'cause we want come here fi just come enjoy we. Right, right. 'Cause Rajkumar get booked, you know. And mi get booked fi do makeup, so you know it go already. I know good thing. What? I'm sorry. So, yuh done know di steps go. Ain't? Yuh want take over? Yuh know, can't do it, man. Baby on my back. Yeah. Yeah, I mean, Yo. Yes, honey. For real, for real. Yuh think a fish, baby? Behave yuhself. Behave yuhself. Yuh think a fish? Not even gonna tell him when him just go underneath the water. Rude. She think a fish a bite. Rude. Oh my God, I feel rude. Di one which way yuh and yuh cousin dem go, di time deh with Charlene. A so it shallow same way too? No. Okay. Not like this, no. Yeah, mi The further yuh go, the deeper it gets. Yeah, mi prefer, yuh know, so go, yuh nuh go shallow so far out, like. Yes. Alright, come and walk out there, baby. Come. Look. No, no, dat mi like. Mi like when every time yuh go out, yuh just go down a little deeper and a little deeper. Deeper, yeah. Yeah. Yuh feel the current a get stronger. The further yuh go, yuh feel the current. Unu a talk bout bathe and Strong girl. Mi come out a dis and use my towel and wipe off dis. Mi nuh haffi bathe till mi reach my yard. A dat mi a tell yuh. But yuh know seh it really nuh cold again fi Joe. So mi nuh tell yuh. A just di first dip, man. Yeah, yeah. And when yuh dip, when yuh dip, your body, it's like your body adjust to the temperature of the water. Yeah, yeah. So yuh nuh really feel it again. Yeah. 'Cause I was getting overheated too. Yeah. You did it. Okay. Mine, yuh know, like low, shallow. Okay. Good, no? Yeah. Yeah. Ready? Yuh nah go flex up like how mi do? Uh-uh. No, that's not my thing. No, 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 no. In a different extra way. We got time for all that. If we were staying longer, I would have went into the water. What's wrong? What are your ears? Yuh see di pop? Yeah. Inna plane, a so yuh feel when inna water. And di pressure probably when yuh dive. Go like this. No, mi nuh know water. Oh. Just. Oh. Yuh good? Good, good, good. Yeah. Yeah, run, baby, run, baby, run, baby, run, baby. Yeah, baby. Yeah, baby. Run, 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 baby. Oh my God. I think dem stone a wicked, yuh know. Ooh, that hurt. Yeah. Oh my God. Di bam bam, yuh know. Ava, weh yuh come off a? Yuh nah test di salt? Watch out. I'm just chilling, man. Chilling, man. Baby, hold this. Mi soon a do a likkle sexy running and oh, fuck, mi a free now, yuh know. I say, every time I try. That's what they're supposed to. I love it. Oh, thank you, baby. Thank you. Thank you. I love that. Ooh, I want it. And Kevin, I run and I do, yeah, I'm so watch it. Yes, oh my God. It hard, yuh afraid. Yeah, yuh good now. Yuh good now. Come in now, yuh good now. Yeah. Wet up yuh brother. Kevin, why? Why, why? What, what? I really taste the water. Watch me, watch. Watch me, watch. Yeah. Yeah, man. A so mi haffi wet up Anik too. Dip, dip now. Just go down, go down, go down, go down. Yeah, yuh good now, yuh good now. Stay down, stay down deh, gyal. Stay down deh, gyal. Stay down deh, gyal. It's really cold, but it's wonderful. Oh my God. Yeah. And di ladies dem out. Yeah, we outside. Yeah. Outside. Outside with them. Yeah, mi can't forward too much, man. A be a man out deh so, no, mi can't manage it. Yeah, man. When mi check, mi a seh, yeah, dat mi want. Mi a go want five, bout five 5 gallon bucket. Mi a carry up some. Go! Iniquity! Go! We burn out bad mind! Go, bad mind! Di pineapple a come deh. Some people even eat di shrimp, dem just can't quench dem. Jerk chicken. Yeah, nice, man. Jerk chicken ready. I didn't time talk right now, yuh know. Can cook yuh food. Oh, God, mi just a run my mouth. Macaroni, yuh shoulda taste di macaroni yesterday. Great macaroni. Florida boss come and a tell we seh him inna traffic 3 hour. Yeah, man. Real. God, yuh know di chicken. Next time when we come around, we haffi get a Airbnb weh we can cook some. Yeah, that's what that was the plan. That was the plan. But then, and we cooking. Yeah, and if mi inna di house have a kitchen, mi will cook too. We a evening, we come cook. Oh, not man, I go deh, bro. We get Airbnb next time. We a evening. Dog dem out yah so. Done know di thing seh. Same thing with Joshy. A concern mek people know Joshy. Yeah. Look how Joshy a tek on di road now, same way. Joshy, Joshy, remember seh, remember seh, Hold on now. Joshy tek one of dem. Hold on now, man. A Joshy did, a Joshy kill him, yuh know. Brother, yes, brother. Hold on, man. Remember seh Joshy kill Quada, yuh know, and Popcaan bench Joshy inna di end. I know, 'cause di man tell yuh. And that's why Joshy stay so. No, Joshy tell yuh, Joshy tell him seh, yo, Popcaan tell him seh, yo, Unruly is a bredda, him too young, him cyaan sign him. Yeah. Cyaan underage bring yah so di liquor and weed and dem thing. Yeah, yeah, true. Popcaan tell him seh him couldn't sign him, too young. Yeah. Yeah, so that's why I just take my boy. We inna place, yuh know? Yeah. And hear mi a seh Florida every time and Tampa, yuh know. A nuh nothing, just go and listen, because first mi come after Florida, so mi a talk bout it. Mi nah stop talk bout it until it run out a mi. Simple like that. Company. Alright. Yeah, we left di beach, but yuh know, mi couldn't even vlog because we haffi rush to di airport, so we nuh dead yet. It a go dead still, but hi guys. Yeah, we haffi rush to di plane, so we sit down yah now, so yuh done know mi a go know wah a gwaan, yuh know what I mean? It was a blast. We had a really good time, you guys. We had a great time. Yeah, for real, yeah, for real. So now we're on the plane. We're getting ready to head home, back to Houston. We'll just have to say bye to Tampa for now, but we'll be back soon. So yes, guys, thank you guys for coming on this, you know, this journey, trip slash work to Tampa, Florida. And guys, make sure y'all subscribe, like, comment, and share. Yeah, you done know. It look like she a close out di vlog now. Hey, that's my friend. That's my friend. That's my friend. Yeah. Yeah, so yuh hear mi a seh, she a go close out di vlog now. When we reach home, we mek unu know seh we reach home. Yuh understand? So when we a close inna di house, yuh know what I mean? And this is Pineapple. Pineapple, man. Yeah, we reach. Yes, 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 yes. Jungle. Yeah. Yeah, man, seh Booba dem up di road. Oh. One voice and like that. No, no, Ava. We a go home. Ava with the good body. To the Vipers. Ava with the okra body. We a go home to the Vipers too. And seh Booba dem up deh so. Fully chop, fully chop. A weh Chopper deh? Chip chop. Cherry, cherry. Cherry. Chip chop, normal prayer, right? Yeah. Yeah, man. Chopper. Chopper. Weh Chopper? Nah, man, I like fully chip, fully jag. One outside. Ladies and gentlemen, we need you to do us a big favor. Please look down. Make sure that the area around your feet is clear. You need to push your bags under the seat in front of you. Also, make sure that those tray tables are up and locked. Thank you. Alright, see man dancer deh now. Him seh rifle, yuh know. Yeah. Alright then. So yuh done know. Yeah, we going on the last side. Then, respect and big up.